Estamos con el paciente Miguel Di Martino, de 63 años, un paciente que vino con la nariz, el paciente mecánico, la nariz estaba bien maltratada, la mucosa con efectos químicos, una dificultad en la respiración y también roncador. El doctor Sergio López, nuestro médico de Respira Libre de Miami, le realizó la cirugía de la parte nasal y la cirugía del paladar, y el paciente acaba de terminar el procedimiento y queremos que nos diga cómo se siente. En realidad me siento muy bien, lo recomiendo mucho. Sentí como si me hubiera quitado una obstrucción de la nariz, hasta estoy tragando mejor y en cuestión de segundos siento la respiración más libre. Lo importante es que es una cirugía ambulatoria con poco sangrado y absolutamente ningún tipo de taponamiento nasal posterior a la cirugía. Lo mejor de todo es que una respiración adecuada mejora tu calidad de vida. Los esperamos en Respira Libre. Así es, los esperamos y el paciente va a seguir con su trabajo, que es todo lo que uno espera. Gracias.